Kayaknya Ustaz kagak ada di masjid deh. Iya, tadi nggak kelihatan di masjid dia. Iya, apa lagi apa dia? Mungkin lagi sibuk kali. Assalamualaikum. Salam, salam. Ustaz. Oh, apa kabar, Pak? Iya, sehat ya? Iya. Alhamdulillah. Aduh, ya maaf tadi saya ketinggalan itu. Baru Ketinggalan. Ah, Iya. gimana Pak Ustaz? Alasan. Iya, alasan aja kayak saya dong. Oh. Waktunya maghrib beduk di masjid. Oh. Waktunya isya beduk di masjid. Mantap. Waktunya subuh beduk di masjid. Oh. Wah, Perasaan kemarin saya dari habis subuh sampai maghrib kagak ngeliat elu ah. Katanya ini. Lah, saya siapa bilang saya ada di masjid? Lah tadi lu bilang beduk di masjid. Oh. Saya memang kagak kemana-mana, saya mah di rumah aja. Kan saya bilang, Pak Ustaz. waktunya maghrib beduk di masjid. Beduk di masjid. Lah saya mah di rumah. Gua pikir elunya kali ada di masjid. Beduk. Ini kali. Beduk. Ah, di mana kau? Beduk. Ini kali ya. Iya, akal-akalan. Beduk.